Mui se aro join olung. Mui je hoda hobar somoyot ekkan option ecche. Siyot ekkana mui ya thek ye, te senot mui jiyan nahi thek ye degong siyen aro newly join gorongor. Ei amar jatto bepare jigun nahi topic banan, jigun nahi opinion dalon, jare gore bekkune gom babinei babi hamani guribar san, hintu amar technique gyanor onusai gom gotte siyette reaction oi jai oi, dok nei oi jai. Jemon naki mui iyen hobar sen, ekku je durgotiyan oi age, ekku je durgotiyan oi age, situation-an se soli age, se jinissan kono sorkare ba onyo jade tara siyen guribatte no san. Je nijor jatto amona manye se jinissan dagi ani, hini ani gore para senekke oi age. Te mui iyen hobar sen, jara nahi se senekke citizen, se gom ham guribatte jeinei san tara age, mane jigun nahi senior advisor agon ba murubbi agon, janiye suniye agon, activities agon. Te sigunottun, sigunnoi share gurinei hiju hoda, pojoddar idea lonei loi hamani gorana dorkar. Te nijor mone nije iyeni bap ma sara poi dustomi gore para, mone mujokka ham gore para, nije mone nije gore para, nije mone nije guri guri dugot pore para, ei durgoti oi, ei niki guri. Te buro buri tun na, mane janok no janok se ekkena todo talas gora pore. Iyen golle janoi ba mui enekke guribette jangor, bai ba dada ba hakka ba jekono ye sir iyet, te ei mui opinion-an platform-ot share guribar sangor, te tomar motamot hi age? Enekken advice lonei loi hamani guri jana dorkar. Kintu hoito correct oi pare, te enekke mane handful reaction no oi pare. Tothapi mane se dangor jonottun ekka idea guri advice lonei loi hamani guri gele gom. Te dugot pole goriber tui se loge nijor jatto, goda jatto bekkan dugot poribar obosta ba bekkunor kolonko durdosa gutiber oi jai oi. Te gom, aro gom ham gorana hubon dore. Ei senetten jekono ham guribatten jade age dangor jonottun bad bijar guri ye ham gorana dorkar. Se adare padare nije mone hone harottun harore no janenei, hiyore nore hissu hoda batta share agocche bade hamani guri gele eneki durgoti oi. Te di ekjone gocchon ghotona, se loge goda jatto dugot poribar oi jeyegoi. Gocchon di ekjone, se loge goda jatto hajar hajar lakh lakh manujor durdosa, jala socche, upodrob guribar obosta oye. Enekken kanto, enekke kanto mui asa gorim ar ditiyobar dega no pa no jai para. Je gotto sat Je nije goman organic gotto sat, hamani gotte somoyot tumi adara padire tumi jiyot pai at no diba, NGO agon, ecche amar Changma somajot Arunachal Chakma bidire nei hole paccho sobo NGO agon. Te siyot siyunnoi hoda, tula para, bad bijar share guri guri loge bage se hamani guri nejana niba bili asa ragem. Ei motto mone hole mui gollung, dugot pole bekkunore mo darai dugot pelele no obo. Mui se hodan baba porbo. Tumi nijor mone nije ham no guriba, hobordar. Pore hale tomare gome dale ingit de jar ba bujo jar, bodora ijebe tomare mane jagoron guri de jar hodan, jate tumi enekken kanto durdosa jala, enekke situation jatto bebare no eje parar. Te mor hodan bej lamba sobor no guri badi gurim. Te amar Suhas Aju hoda ekka touch gurim. Ei je amar jatto ekkono ami bortoman vote di ba gari gora bai bai je ekka anondo logor suge agi. Sei jinissani henekkeri ecche tumi ekkana babi seyo. Te onek jone hodonde ki, iye, ami gocche, amar darai enekke oye, ami no gottong, tomar enekke olun nahi, senekken dhoronor hoda, iya, suno jai ba dega jai. Hintu se manuchchune tara je hodonde, tara gai gocchonde dok, hintu tara honodin sini gai guri nw paron. Je ek somoy ei Suhas Aju ek loge tara ek loge bujidak, ek hodai bujidak, ek hodai udidak, senekke joda elak, senekke joda bole tara loge somare ham guri gocchon. Se somoyot tar sara loi, tar gyano onusai, tar gyano darai somar bodine ei amar odhikarani, sukkani ba ekko dhon sompotti lolos polos guri bai bai je diyak pojie harbar harottun dakke padecche hoda no suni, iye, jotesto manujor ijebe ami soli pirir. Te dui ek bojor agettun agedi majendi tarar hissu hotat iye torko bitorko oinei tara bag oi jeyondoi. Te ikkunu ei Suhas Chakma gom noi. Tare ekka hoda thek iya thek bitek ole tara gojon iyen ende tende. Hintu ei jatto baji Arunachalo Chakmaun hingiri tige agon, se hodan bekkune mone mone janon, bekkuno monot age. Honna upogar gore, honna no gore, hintu muk khuli tara hi hojone hoi no paron. Ei senotten se hodan tar guri nilung, tare abar ijebe tar no gojjo. Mui ta torof onei hoi di mui toma sidu hojoli gorong. Tumi tare aberi jaberi nanan hodat gor no do, no goccho, era hudo gorot no juguleyo. Bejarabo. Te age gotike amar hiju santi age. Te judi hono ekkan oi jai, lugi jai oi, amar bohutte obosta durgoti harap oi pare. Te bej hoda no hone tomar sidu iddur porjonto hodan hone oi. Iddur hodan dujeno. Aro pola juju pattor toro bek song somajje bap bei ma bon lok. Bul ole hodan hema guriba. Besatte mane abari jabari hoda batta ebar senekken hoi hoi obbej nei. Hotte hotte ei monane no hoi dhori thei no pare, hoi pai, senetten kade kade iyot iddur porjonto hone hoi juju.